Jehovah Shammah. Esun ku ta e gran Ami Ta Jehovah Adonai. Su ta revelá kosnan grandi awe mainta. E Dios esun poderoso den bataya awe mainta. O Jehovah awe mainta, nos pas, nos deskanso den Señor awe mainta. Jehovah Rapha ku ta bai sana bo awe mainta. Abo ke pregunta, e pregunta di Dios awe, bo ke bira bon? Oh, dikon bo ta puntra dikon tantu mala suerte, dikon ami? Awe su ke papia na bo, e ke bisa bo ku no ta mala suerte. Ta un oportunidat pa mi mustra ki klase di Dios mi ta, ku mi a stima bo ku amor eterno. Awe ke invita tur ku ta kansá i kargá, esnan abatí, esnan kurason kibrá, esnan ku ta yora, esnan ku tin un bashí. Manera muher ei ku tin set di un palabra. Awe ke invitá bo, e ke mustra bo ke ta Dios ku ta proveé. E ta ke mustra ku ta Jehovah Jireh, ku ta proveé den tur bo nesesidatnan, emoshonal, spiritual, físiko, soshal. Oh, awe meinta, bo ta kla pa wòrdu bendishoná. Oh Dios, mi ta alabá bo. Kaminda dos òf tres reuní ta meimei di nan. Bo a tende Jeremías ku importante ta pa bin sklama ora Dios su pueblo reuní. Ora Josafat a trese e pueblo huntu, nan a kuminsá kanta alabansa, hasi orashon meimei dje asamblea. Spiritu Santu di Dios a ba. Yahweh mei hintumbiamo e ti ba. E ta bai revelá, e ta bai duna poder. E ta bai sana, e ta bai kambia sirkunstansianan, e ta bai duna pas awe meinta, duna viktoria, kambia sirkunstansianan den e nòmber di Hesus. Saluda bo awe meinta den nòmber di Hesukristu nos Señor, e nòmber den kende tin salbashon, e Palabra ku tabata Dios i ta Dios fo'i prinsipio, ku a bira karni i habita meimei di nos. E Dios ora e manifestá den parsementu di karni di piká. I komo ofrenda pa piká di nos Salbador Jesucristo ta manifestá, esun ku ta span su man paga e preis di piká, muri, paga e debe di peka ku ta morto eterno awe, i ku pa medio di fe i kreensha den Dios komo Salbador nos pidi bida eterna. Den nòmber di e Spiritu Santu, e Spiritu Konsolador ku ta kambia e atmósfera den bo kas, den bo bida, den bo sirkunstanshanan, Awe den e nomber di Jesus mi ke invita bo, bon bini, bon bini na un encuentro cu bo Dios. Bin na e cas di Dios awe mainta, den un mainta evangelistico intitula Mala Suerte of Oportunidad. Tuendo cu awe mainta bida ta bati bo asina tanto, bo a bay gasta tur bo placa na maestronan, na otronan, puntrando ta dicon, pero awe Dios ke revela bo. E ke revelá bo awe dikon situashon ta difísil. Awe ke mustra bo, awe ke papia na bo. Abo bou di lágrima manera muher ei ku a pèrdè esposo, despues pèrdè yu, pèrdè tur kos. Bo ta puntra dikon bida ta albi duru asina aki. Abo ku bida trata bo inhustu, unfair, bo ta sinti bo dikon ami, ki mi a hasi pa meresé esaki? Awe Dios ke papia na bo. Awe ke papia na bo. Oh Dios. Oh Dios, nos ke mira bo gloria ba, Señor, riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Nos mester mas di bo presencia. Danki, Señor. Dios bendiciona nos dushi mainta aki. Nos ke mira bo gloria ba, Señor. Oh Señor di mainta. Mi ta saluda bo mi desea bo di berdad un desea bo un siman bendiciona. Awe dia 27 di october aña 2023. Nos tin nuebe or y 22 minuut. Bo ta sintonisando awe mente diferencia robo dial. Bo ta sintonisando Delta FM a traves di Frecuencia modulá e 92.7 FM of otro plataforma digital bacilachill dot com of cualkier plataforma web meinta. Abo siguiendo a traves di pagina di Facebook Ministerio Oro di Poder. Oh, mi kier recomenda bo pone e bel pa cada bia cu nos bai live y Señor bin cu palabra di consuelo, palabra cu ta fortifica. Share e pagina aki. pa mas hende por risibí tur e bendishonnan ku Dios ta drama riba su pueblo atraves di e ministerio aki. Un evangelio di speransa, di salbashon, un mensahe ku ta transformá bida, e poder di Dios. Pablo di mi no tin bèrgwensa di e evangelio. Spesialmente un mente evangelístiko, e poder di Dios pa salba, pa transformá, pa revelá e obranan di Dios. Dios bendishoná bo, amen. Página di Facebook Ministerio Ora di Poder abrí pa tur hende. Bo ta siguiendo awe página di YouTube Ora di Poder of atraves di Radio Delta 97 FM su página di Facebook. Dios bendishoná bo inmensamente awe mainta. Ku e grasia nos Dios keda riba bo, ta mi orashon awe mainta. Ku bo siman bo ta inmensamente bendishoná. Ku Dios bendishoná bo ku pas, ku goso, ku salud, ku bon relashon ku Dios, ku hende, ku bo mes. Ku Dios sabiamentu duna bo e pas ku ta surpasá konosementu, yena bo ku goso. Den e nòmber di Hesus. Mi ta bo sirbidó, mensahero evangelista Aisha Lucena, i obviamente ku invitashon masha kordial na bo awe-meinta. Bo sa, mi ta pidi Dios tur bia. Mi ta e mensahero ku Dios mester na mi un mensahe pa su pueblo. I awe la papia den mi espiritu kla kla bisa mi papia ku mi pueblo awe meinta. Invita tur ku ta kansa i kargá di bida, di sirkunstansia, di yora, di lamentá. Tur ku ta kansa di un bida bonuto, esnan ku tin yen loke bida ki por duna, pero tòg tin un bashí. E grupo e ta grandi, bo sa. Hende buskando, buskando. E grupo ta inmensamente grandi, puntrando kiko bida ta. Anto speshalmente ora bo sa ya e aña di e hubentut a pasa bai, bo ta puntra kiko bida ta. Ya bo no ta kore tras di plaka, ni fama, ni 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 pashon mas. Anto kiko bida ta? Awe Dios tin un kontesta pa bo. I bo ta puntra, pero mi papia na nan ku kisas ku bida trata bo duru. Bida ta unfair ku bo. Bo a pasa hopi kos fe infansia, den hubentut, maltrato, abuso, negligensha. Bo no haña amor, kariño. Bo no haña rèspèt. Al kontrario, maltrato, palabranan duru ku a kibra bo, kosnan ku a hasi bo ku tambe bo ta yora. Awe Dios su mensahe pa abi. Bo a bin ta puntra, Dikon ami? Dikon tantu mala suerte? Ki m'a hasi? Dikon e diagnóstiko aki? Dikon e kanser aki? Dikon nèt mi yu? Dikon e aksidente aki? Tantu hende! Awe mente Dios tin un kontesta pa bo. E pregunta ta, Ta mala suerte? Ta kos malu na hasi pa mi? E pregunta, Mala suerte? Of oportunidat pa Dios. Lo bo sali ku un kontesta kla wemente. Lo bo sali konvensé wemente, ruman, ku e sirkunstansha aki Dios ke bisa bo, paso mi ta bai move. Ta un chèns, na mi chèns. Na mi chèns bin awemente na e sala di maravia aki, e lugar ku yama Siloam awemente. E lugar kaminda Dios ta manda bo i hasi un diferensha marká den bo bida, den e nòmber di Hesus. Ken ku a drenta sali diferente. O siegonan a bai ta mira, hende kibrá a restaurá, un ministerio moviendo di bèrdat, un movementu di momento. Spiritu di Dios hasiendo kosnan maravioso. Bo ta invitá pa bo mente, mente dushi aki. Pa bo selebrando bo kumpleaños, ku Dios bendishoná bo ku hopi bida, hopi salud, awe mente. Bin selebr'é, by the way. Bin pa nos hasi orashon pa bo, awe mente. Pa bo ku a lanta awe mente tristu, deskonsolá, kibrá bou di lágrima pa kalke motibu, kualke pèrdida di un ser stimá, kisas pèrdida di bo salud, pèrdida di bo speransa. Pèrdida di bo soñonan. Pèrdida di un relashon importante di balor pa bo. Ruman, ami ke invitá bo tambe nos hasi orashon masha personal ku bo i nos ta habri nos mes pa konseheria, pa counseling, pa sigui traha ku bo. Esaki no ta un ministerio di un bia. O bin awe mes lo resa ku bo. Pero nos ta kla pa sigui guia bo n'e konosementu profundo di Dios, n'esun ku por transformá bo bida ku konsehonan tantu profeshonal, sikológiko hopi bia. Pero pa tur kos e poder di Dios pa salba. Ki kombinashon mi ke bisa bo awe meinta. O Dios mi ta laba bo awe meinta. Ke mi awe meinta abo kisas ku bida ta tabata asina duru, bo ta yen di sikatris, yen di herida. Yen di trauma, yen di marka. Awe mi ke invitá bo bin. Laga e médiko divino, e sikólogo divino trata ku bo. Awe mi lei mesun kos. Mi ke resa ku bo. Nos ke papia na bo, nos ke ministrá na bo. Dios a yama nos. Impartí donnan den obra aki. Dios bendishoná bo awe mei. Dios konsolá bo. Esun ku ta kolektá lágrima, na bo di su pas awe mei. Oh, ke kambia bo lamento, bo tristesa den goso. Pero mi ta invitá bo awe mei, ruman, no tene miedu ni bèrgwensa. Lo bo sinti bo na kas, e fo'i di bo lo bo risibí den lugá aki. Lo bo sinti ku ta na kas bo a yega. Awe ke bisa bo, Mi ta bin kambia bo lamento, bo tristesa den goso i baile. Oh, si mi ta un Dios, si bo ta mará na kadenanan awe mainta, un hende mará na kadena di ayera, di pasado, bisio, adikshon, komportashon no deseá, bo ta kansá di bo mes. Bo ta bisa, Dikon mi a hereda e kosnan aki? Dikon mi a siña e kosnan aki? Dikon mi a laga e kas ei kai unda mi mira tantu kos? Dikon e hòmber ta mi tata òf e hende ta mi mama? Dikon mi mester a pasa e matrimonio ferfelu ei? Ki mi a hasi? O awe mente Dios ke bisa bo, Mi ta Dios ku ta bin proklamá un aña agradabel den bo bida. Mi ta bin ta duna libertat na esnan oprimí. Bin! Abo cansa y carga awe meinta. Mira cu invitacion di Señor. Awe mi ke, mi ke haci, mi ke bisa bin test, bin experiencia e poder di oracion. Y awe no banda na e sala aki, na final nos ta den e, nos ta den dos cuarto di oracion poderoso awe meinta pa bo. Y ruman, si bo diferencia marca den bo bida. Oh Dios, drecha situacionnan. Abo ke lanta awe mei den cualke warwaru, tempo ta contrario, biento ta contrario awe meinta. Weleh ta kòrta, bos ta zona i fo, bo embarkashon, bo barku, yam'é bo matrimonio, bo finansa, bo kurason ta sakudí awe meinte, ruman, di tur banda, bientu, ola, bo tin miedu ku e barku ta bai sink. Awe mi ta bus sklama na e Dios, sklama na esun, manera e disipelnan di Señor, un ta duel bo? Bin na e lugá di sklamashon awe meinta, dikon e mal tempu aki? Dikon e mal tempu aki? Ta Señor a bisa mi drenta e boto ban n'e otro banda i tormenta ta lanta. Dikon e mala suerte aki? Dikon e mal tempu aki? Awe ke papia, e ke mustra bo ke tin poder pa kalma tormenta. Ku tur bisa ban n'e otro banda bo ta yega. Bin awe meinta ruman, Dios bendiciona bo tambe. Tur hende ta bon bini basha bin na boshi. O Dios awe meinta, rek bo man kalma tormentanan, o Dios. Invita hende bin serka bo, laga nan kana riba e awanan, o Dios. Duna nan di bo pas, duna nan di bo presensia, Señor. Duna nan e goso ku mi tin, o Dios. Duna nan e sentido di bo presensia ku nos tin awe meinta. E pas ku ta surpasá komprondementu, o Dios. Yena nan ku e plenitut di Dios awe meinta, Señor. Duna nan e don di fe pa kere bo palabra awe meinta, Señor, i boluntat pa respondé den e nòmber di Hesus. Mi ta alabá bo, Dios, pa bo presensia. Nos kier mira bo gloria, Señor, laga e ba. I pa kualke sirkunstansia ta mi orashon ku Dios bendishoná bo, Dios kontestá bo awe meinta. I ministrá. Ki bo por spera awe mainta? Awe mainta e tema djis aki ratu den e sala aki, e gran pregunta, Mala suerte of oportunidat pa Dios? Hende no tene dificil pa pasa hopi cos den e bida awe, no laga e mensahe palabra di Dios ku pasa bo forbij. Wak den pasado ora nan e te ku Jesus ta pasa, ku Jesus ta papia. Nan hasi tur esfuerso pa nan a yega kaminda e ta. I paske Beibel ta bisa nos ku es Dios lo rekompensá esnan ku ta busk'é. I di bo mester sa ku bo ta sirbi Dios ta rekompensá bo búskeda di dje. Bin busk'é awe mainta. Lo bo no keda desepshoná. E ta rekompensá bo búskeda. Mi ta invitá bo awe pa bo ta presente. Bo por skucha, great, pero algu a pasa ora e pueblo a reuní durante e plenchi den e kas di Dios. Beibel ta bisa bo, den e asamblea Spiritu di Dios a baha. Ta ora e hòmber a bai na e kas di e alfarero, einan Señor a papia. I awe manera ke papia na bo sirkunstansia, e ke reprendé bientunan, e ke mustra bo awe ku no ta mala suerte, pero e ta bin splika bo ku ta e ta su oportunidat. Dios bendiciona bo awe meinta. Pero pa tur persona tin un hende cu no por yega awe meinta pa cualkier circunstancia, pero bo ke nos haci oracion pa bo pa Dios interveni? Ante number di oracion di oracion awe meinta, tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti. I e number 690 73 18. I mi ta bini haba brevemente, dis brevemente esaki aperitivo. For di San Juan capítulo 5. Mi ke pa bo sa ku bo ta sirbi un Dios ku ta gusta krusa kaminda. O Dios, danki pa bo meinta, pa bo presencia. Bo t'ey, o Dios. You are here, God. Awe tin un pregunta pa bo. Mi ta bini aba bo meinta e aperitivo, appetizer. Segun bo ta prepara pa dia sor bo t'ey. E alabansa ta asina bendiciona, ruman. Mi ke mifta bo t'ey presente awe meinta. Si yo tin un palabra pa bo tambe awe meinta. Señor, bo ta aki awe meinta. Lord, you are here. Awe meinta. Nos a debu di San Juan capítulo 5. Esaki ta mi invitacion awe meinta pa bo scucha e palabra di Dios. Un biaha mas atrobe, nos no ta buskando ni fama, ni fortuna, ni plaka. Mi interes awe mei di tur e team aki di Ministerio Roda di Poder ta bo bienestar, bo prosperidat, riba tur kos bo salbashon eterno den Kristu Hesus. Nos orashon, nos deseo ta pa bo tin un bida abundante den e bida aki. Un bida yen di viktoria, di goso den tur área di bida i den e bida ku ta bin, bida eterna. I den San Juan kapítulo 5 awe meinta, Yahweh Señor tin un pregunta pa bo. Despues di e kosnan aki, Versíkulo unu, Tabatin un fiesta dje hudiunan, i Hesus a bai Jerusalèm. Un historia ku vários bes nos ta usa, pero bo sa dikon? Vários bes Hesus ta pasa, bo ta tende el a drenta Jeriko, el a bai Jerusalèm. Awe ke pa bo sa bo ta sirbi un Hesus deliberá. No ta un Dios di kasualidat òf koinsidensia. Ora e bisa mi ta bai Jerusalèm, òf el a drenta Jeriko, òf el a pasa un kaminda, No ta turbiá paso tin un hende riba e ruta ei ku e ke topa, ku e ke ministrá na dje, ku e ke papia kuné, kambia su sirkunstanshanan. Awe mainda bo no shuña pa kasualidat, p'esei rospondé na invitashon di yega si bo por. Un bia mas, ta ministerio ora di poder no ta importá religion òf denominashon, bo ta wèlkòm pa e palabra puru, e lechi puru dje palabra di Dios awe mainta. Hesus ta pasa. I e ta bai Herusalèm. I na Herusalèm, na e port dje Karné, tin un tanki di awa ku na hebreo yama Betesda, i ku tin sinku beranda i pilar. Awe mi ke bo dis hinka mes den historia. Hesus ta pasa. Oh, he is here. He is here in this place. Oh, ora un muher a tende ku Hesus ta pasa. 12 aña largu sangramentu di This is my day. E di esaki ta mi dia. Oh, Bartimeo a tende ku Hesus ta pasa, kuminsá grita, Hesus di Nazaret. E muher di Hesus ta pasa, mi ta sali bai serka dje. Leproso tende ku Hesus ta pasa kuminsá grita, Tene miserikordia! Jairo, Hesus ta pasa, el a bai awe meinta, dikon bo no ta kore na direkshon di Hesus? Esun ku por hasi milager, esun por kambia bo sirkunstansianan. I awe mi skucha esaki, He is here, He is here, He is here, He is in this place definitely. Hesus a yega Betesda. E Bijbel ta bisa, I tabatin einan drumí multitud di hende malu. Ya mi ke bisa bo, tin hopi hende malu. Hopi hende malu físiko, hende Kòrsou ta sufri bou di malesa. Kantidat di hende ku preshon, suku, malesa. Kanser, enfin, problema di nir, di kurason, di pankreas, di stoma. Pero un kantidat di hende emoshonalmente malu. Hendenan kurason kibrá, hendenan ku bida a heridá, hende sali afó di relashonnan ku a hasi nan hopi, hopi daño, hendenan bibando soledat, depreshon, hende ku a pasa kos den e bida aki, lagando nan siegu, nan soñonan ta pèrdí. Awe meinta Señor a bisa, Mi a yega bo tèst di un multitut di hende malu, siegu, lam, hende paralisá. Tene ku aumenta bo goso ta paralisá. Oh, bo alegria ta paralisá. Masha dia bo por hari, ruman. Bo goso a bai. Asta bo smak di biba ta pèrdí, ruman. Ta lora bo ta lora den e bida aki. Bo ta kansá i bo ta kargá. Tene ku aumenta bo no tin forsa mas. Tene ku aumenta sintá ei na e pool di bo tèsta sin speransa, wardando ki dia. Tuendo ku awemente ya ba give up riba bo soñonan. Tuendo awemente spiritualmente malu. Un tempu lo ta bou ku Dios. Lo bo lanta un mente manera esaki be alabá bo Dios, kanta alabansa. Lo bo sa tèsti e poder di Dios. Pero gòlpi di bida, heridanan, un ataka, mi sa atake, mi sa kiko, spiritual riba bo bida. Flecha dje enemigu alkansá bo, ruman, hasi bo lam, ku bo masha dia bo no a yega, bo no por move, bo no ke bai mas. Un hende papia un palabra pa kibra bo, pero awe mi tin notisia pa bo, Hesus ta akinan. Su Espíritu ta akinan. His Spirit is here. I kaminda e Spiritu di Dios ta tin libertat. Tin salbashon, tin speransa renobá, tin konsuelo pa un tristu awemente, tin salida for dje pos di depreshon awemente. Mi ke bo eksperenshá manifestashon di e poder di Dios. Ami ke invitá bo henter mi ser pasobra tin un milagro ta tuma lugá den lugá. Tin un hende ku awemente lo tende Dios su palabra i rospondé i mira e man di Dios move. Hesus a yega, e Beibel ta bisa nos, Hendenan sintá ta wardando ki ora e awa ta bira trubel pa nan por baha den. I tabatin un hòmber einan ku pa 38 aña tabata mal. Práktikamente henter su bida. Otro hende awe meinta bo tin hopi tempu pasando tempu dificil. Un hende cu awe meinta bo a puntra dicon bo a pasa tantu cos den e bida aki. Tin hende cu awe 38, di bo mete 38 aña. Tin hende cu awe ta cinco aña. Tin cu di dies aña. Tin di tin dies luna. Cu bo ta ciego. Ku bo ta sufriendo, ku bo ta lam, ku bida bòltu, ku bo sirkunstanshanan a kambia dramatikamente. Bo tin tantu aña ta yora ainda, bo por pasa over di loke bo a pèrdè, un ser stimá, un relashon, bo bida, bo karera, kisas bo bon nòmber, bo relashon ku Dios. Unda ka kai? I keda paralisá i bou. En bes di na bo man un tempu lantá bo, iglesia skòp bo, e rumannan a rechasá bo, husgá bo, kritiká bo, tira kos na bo kara. Bo tin hasi bèrgwensa bai, pero awe Señor ke bisa bo, M'a yega. M'a yega. Awe e lugar ke yama Pool, e lugar ke yama Siloam awe, e yama Betesda, no bin, pasobra bin, bin, pasobra bo no ta bo so. Bo no ta e lugar yama Siloam awe meinta. Bin, pasobra bo ta mas ku bon bini. E lugar yama awe meinta Betesda. Awe yama Siloam. Awe ke bo bin, kaminda Dios a manda bo awe meinta. I Beibel ta bisa, I Señor tabata sa ke tin tantu aña malu. Señor tabata sa. El a mir'é i e tabata sa ku e tin tantu aña den e kondishon ei. Awe mainta, mi ruman, Señor a mira bo. El a mira bo lágrimanan. El a tende bo sklamashon. El a mira kiko hende a hasi ku bo. El a mira e maltrato. El a mira e abuso emoshonal, físiko. El a mira e abuso seksual. El a mira e abuso den tur forma. El a mira kon inhustu bida trata bo. El a mira e portanan ku nan a sera bo dilanti. El a mira e gòlpinan ku bo a haña. El a mira e falta di amor ku bo a lanta kuné. El a mira e palabranan, el a tende e palabranan duru ku a kibra bo. Palabranan ka kibra bo self-esteem, hasi bo hende insigur ku miedu awe. Awe ke bisa bo mi sa ken bo ta, mi konosé bo, mi a mira bo sufrimentu. Awe mi sa ku ken mi ta papia, ku Hesus ke papia na bo. El a yega pa bo awe meinta, awe mi invitashon ta, no laga e momento pasa bo forbei. Bo sa Bijbel dici di un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. I el a proponé pa bo meinta topa bo. El a proponé pa e topa bo bo meinta. El a proponé pa topa bo bo meinta pa ser ruman bin. I el a puntr'é bo meinta. I e pregunta ke hasi bo tambe bo meinta kaminda e yega. Bo ke bira bon? Awe pregunta ta dip den bo alma. Bo ta contento manera bo ta aki? Awe puntra bo mes pro sincero, mi no gaña hende, bo por gaña hende, ma awe ta Señor ta puntra bo, bo ta yen di berdad manera bo ta aki? Bo ta contento di ta e hende cu bo ta ey? Bo por bisa awe, lo mi bolbe scoge mesun bida ki atrobe? Lo bo ripiti awe meinta, si mi mester biba mi bida, lo mi biba e mes un cos atrobe? Lo bo ta ke mesun hendenan den bo bida atrobe bo ke bira bon, bo ke keda manera bo ta aki? Awe ta puntra bo, bo ke bira bon? Oh, si awe meinta bo ke bira bon, Señor ke bisa bo awe meinta mi ke papia bon den bo bida. Homber di Señor, mi no tin hende pa pone mi den e tanki. Dios bisa awe meinta mi no sa kon yega. Pela ken bisa bo ora Jesus yega, ta yega ta yega. Señor di awe mainta, Señor ta papia. Si awe bo ke bira bon, Señor ta papia. Si awe bo ta e persona ku por identifiká ku e historia aki, bo tambe tin hopi tempu ke Puntrando, Sintá den pool, na e pool. Sintá kanti kaminda. Trinta e piko ai, dies piko ai, trinta e piko luna. Bo n'po sali. Awe ke puntra bo. Bo ke bira bon? Si bo ke bira bon awe meinta bo ta e persona yama e dos numero na e telefòn awe meinta. No duda pa yama. Señor ta na liña awe meinta. E ta na liña awe meinta. Tres bia ocho sero un binti. No duda pa yama awe meinta. Tres bia ocho sero un binti i seis nobenta shete tres diesocho. Mi ke bo yama awe meinta. Tur bisa Señor, asina ki nomas, o Señor, tende mi gritu, drenta den mi kas, o Dios, kambia mi sirkunstansianan. Awe ta un mente di sanashon, un mente di liberashon, un mente pa bo lanta move. E ta bay cambia bo lamento den goso. Basha bin awe meinta den sala aki. Nos lo rasi hopi oracion poderoso awe meinta. Ta bay ta un meinta di milagro, man. Abo si bo kere awe tin un enfermo emocional. Tin un cu Hesus a mira bo y e sa bo condicion y awe ke bisa bo bay caminda mi manda bo. Bay Siloam, caminda mi manda bo y awe mi ta mustra bo kico mi ta bay haci na bo fabor. Mi ta bay cambia bo lamento, cambia bo circunstancia, saca bo dje pos di depresion. Mi ta nau bo salud ta biniendo bek, bo famia ta bini bek, bo nomber ta biniendo bek, bo goso, bo pas, o den e nomber di Jesus, si bo kere awe, si bo tin fe, e fe cu ta bo lanta riba, bisti bo paña bin, lo bo mira e gloria di Dios, lo mira e obranan di Dios manifesta den bo awe mente. Bo ta kere? Wal si bo no tin fe, keda kaminda bo ta, i lo bo no mira nada, pasobra sin fe ta imposible agradá Dios. I ta p'esei hopi nos no ta mira na obra di Dios pa falta di fe. E di sin fe bo no por agradá Dios. Sin fe ta imposibel, bo no, Dios no por sinti plaser, Dios no por gosa den bo, pasobra bo no ta kere Dios. Pero kere ta mas ku bisa mi ta kere awe meinta. So diabel tambe ta kere. Kere ta akshon. Ora Señor bisa e homber e bai Siloam, el a bai Siloam. E muher di si mi touch e zom, si mi bai touch e zom lo mi bin ta mira. Oh, ora Jesus bisa e leprosonan bai mustra boso mes se sacerdote, ora nan a bai. Esei ta fe. Fe Señor ta papia, ta invita, bisa bo bin. I ora bo bai, bo bin, bo yega, Dios no ta faya ku su promesa. Lo tin orashon poderoso den lugá aki. Awe nos un yamada masha personal, un hende kibrá, un hende ku ta bisa tambe, Mi tin hopi tempu den un situashon fèrfelu, ruman, hopi tristu. Mi konta bo ta yora, bo ta yora. Awe mi ke invitá bo no banda na e sala aki tambe sin permití ku e guereronan di orashon, e intersesornan hasi orashon ku bo. Oké? Invitá, bisa fe na porta, mi tin mester di orashon personal awe mainta i nos lo guia bo. Nos a mira asina tantu bida restourá. Nos a mira asina tantu kurasonnan kibrá restourá. Asina tantu hende ku awe bisa bo, Mi ta ama Deus tantu pa dia mi a pone mi pia den lugá ei, mi no ta e mesun hende mas. Anke sientos a bin, tin lugá pa bo tambe awe mei. Just come. Sobrá dje historia ta konosí, Jesus di kuné, Lanta, kohe bo kama i kamna. I mes ora e hòmber ki a bira bon. Mes ora el a bira bon, i el a kohe su kama, i el a sigui kana tras di Hesus. Awe Señor ke bisa bo, bo sirkunstansia. Abo sinta n'e pool. Abo puntrando te ki dia mi ten un chèns. Kuantu tempu mas? Abo ka give up. Awe ki bisa bo no a yega. Bin, bin n'e tanki. Awe ki bisa bo bin. Pasobra mi ta bay ordená kambio den bo bida. Mi tin papia salú ta bay meinta. Mi tin reprendé parálisis. Mi tin reprendé tur tirakochi. Ningun arma ku a wòrdu formá kontra bo ta prosperá. Mi tin restorá bo nòmber. Abo ku un tempu a sirbi Señor, pero bo ta friu, friu. E di awe mi ta bai kibra e eis. Awe mi tin lanta bo bek di nobo. Mi ta dabo bo goso di salbashon. Mi relashon ku bo ta bai bek na e siguiente dimenshon. Mi ke invita bo bai meinta. Mi ke invita bo bai meinta, ruman. Tur ku ta kansá i kargá, awe ta un dia di fe. Bo ta mira obranan di Dios. E pregunta, mala suerte òf oportunidat pa Dios? 38 aña malu, 38 aña di lágrima. Mala suerte òf oportunidat pa Hesus mustra su poder pa lanta paralítikonan, pa hasi siegunan mira, pa hasi lamnan kamna. O Dios, awe mei den bo palabra. Awe meinta mi ta bebe liña telefòn. Na algun di misa manera e pregunta su sa si awe meinta bo ke bira bon. Na promé lugá awe meinta ruman bin n'e tanki. Bai kaminda e Siloam ke la manda bo awe meinta. Pero pa e grupo ku no por yega awe meinta, pero awe a skucha e pregunta aki, bo ke bira bon? Bo ke ta kom, e palabra, e traduccion komo la bo ke ta kompleto, i ora Dios bon pa Dios nifiká no, bon físiko, bon mental, bon emoshonal, bon spiritual, salud holístiko den e bida aki. I bon ku Dios pa mira su kara tambe. O Dios den eternidat. Awe mainta mi ta belia nan un bia mas. Awe pregunta si bo ke bira bon di henter bo kurason. Lei mi sabe kontesti Señor tene miserikordia di mi. Señor mi ke bira bon. Señor mi ke mi bista bek. Señor mi ke mi famia bek. Señor no ta pasa bo por haltu. Ya mi number awe meinta, la mira mi number un bia mas, e numbernan awe meinta, nos tin number diferente awe meinta, nos tin tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti. i seis nobenta, tuma nota, seis nobenta shete tres diesocho. I den studio live awe meinta tres bia ocho sero dos sero, pero si bo por bin, no laga falta di fe si bo keda sin yega ruman. Bon dia, felis meinta. Felis meinta, mi nomber ta Ilene, mi tambe ke pidi Señor mi ke bira bon. Señor awe meinta. Bo a scucha ruman su grito, e no por yega, Señor. Pero abo si a yega p'e awe mainda caminda e ta, oh Dios. Papia un palabra so. Oh, pa Señor papia un palabra so, lo e bira bon. Dun'e e fe aki, oh Dios. Ken mas? Awe bo por habri bo curason cu e ruman, bo mag cont'e bo dolor, bo circunstancia. Bo mag bis'e, Mi tambe ta sinta tantu aña aki bou. Tres aña, dos aña, sinku luna, dies aña, henter mi bida, pero mi a kansa. Mi ke bira bon. Ya mi ruman a bay meinta. Un bia mas, ocho, seis, nuebe, dispensa, dispensa, tres bia ocho, sero, un, binti, tres bia ocho, sero, un, binti, i e number seis, nobenta, shete, tres, dies, ocho. Seis nobenta shete tres diesocho. Pero si abo ku kisas bo no ta logra drenta e numbernan ta okupá. Pero abo kier bisa, Señor, mi ke bira bon, Señor. Mi ta kansá na e pool aki. Yama tres bia ocho sero dos sero sero òf sero un sinkuenta i sinku. Ruman bon dia felismente. Felismente mi ruman. Ruman awe meinta mi ruman Rugia. Señor a tende bo grito. Señor ruman aki di ku bo awe meinta mi ke bira bon. Mi ke kana. O Dios manera e dia ei bo a papia ke paralítiko bo bis'é Kue bo kama i kamna. Papia bo e mene momento ki, o Dios. E ruman ke no por yega. Touch su rudia na awe meinta, Señor. E ke kanta, e ke konta di bo obranan. Papia salud awe meinta. Papia restauracion awe meinta, o Dios. Papia fortalesa den su rudianan. Pa su lepnan por deklará bo grandesa, o Dios. O, ken mas? Felismente, ruman. Aló, bon dia. Aló, bon dia, ruman. Bon dia, mi Dios ruman. bendiciona bo. Ami te ama Dios danki ku mi por sigui konfia den dje i ku mi por sigui tin e e speransa ku e ta bai. El a lanta mi, el a e ta laga mi kana tambe. O, abo ke bisa bo, ruman? Bo ta sirbi un Dios, bo sa laga mi bisa asina aki. Nos ta den un tempu ku Dios a bin mustra ku e ta Dios. E kosnan ku a pasa ora evangelio ku a kuminsá, e awaseru a kai den etapa tempran, ora e disipelnan yená ku Spiritu Santu a ora na paralítikonan kamna, hasi siegunan mira. E Spiritu riba Hesus ei. Ta riba e pueblo di Dios, e yunan di Dios ku ta tendiendo su bos e tempu aki. Yahweh meinta lo tin un manifestashon meskos ku na Pentekostes den e lugá aki. Kos ta e sosodé, kos tan bon. Awe si bo bin e Betesda aki, bo bin e Siloam aki, Señor, nos lo resa ku bo awe meinta. Señor lo puntra bo, bo ke bira bon? Bisa, Señor, sí. Awe lo bisa bo. L'e deklará, Kue bo kama i kamna. O Dios, mi ta alabá bo awe mente. Ken mas? Un ku no por yega pero bisa, Señor, ta mi. Mi ke bira bon, o Dios. Mi ke ta kompleto, o Dios. Mi ke mi matrimonio bèk, o Dios. Mi ke mi salud bèk, o Dios. Mi ke mi yunan bèk. Mi ke mi relashon ku bo vibrante bèk, o Dios. Oh Señor mi ke yora mas. Felismente ruman. Felismente ruman. Alo bon dia. Alo bon dia. Alo bon dia. Bendicion Bon dia mi dokter. ruman. Bon dia ruman. Anto mi ke mi tambe ke ta sana dokter. Konta bo nomber nuevamente mi ruman. Mercedes. Señor. Awe mente hende su fe, nan sintimentu ta bo a yega. I bo ta presente. I bera bo ta presente awe meinta, Señor. Awe bo a punta bèrsi bo ke bira bon. Bo sa su kondishon. I bo a papia direkto na dje. Señor, papia den su bida awe meinta. Bo sa den ki área di bida e ke bira bon. Mi Dios, papia pa bo nòmber keda glorifiká. Pasobra bo a bisa awe meinta ku N ta mala suerte. Ku hopi un sufrimentu i doló ta oportunidat pa bo obranan, bo gloria keda manifestá, pa bo demostrá ku bo ta Dios. Move, God. Do it again, God. Bolbe hasi un bia mas awe meinta. Ken mas? E numbernan un bia mas, tres bia ocho sero un binti. No duda pa yama. E bo bai off air completamente. Bo mag konta e ruman kuantu aña bo tin den ese kondishon ku bo ta ei, pero ku algu ke Dios intervení. E numbernan un bia mas, seis nobenta, seis nobenta, shete tres diesocho. No duda, kisas e yamada mas importante den bo bida ku hamas bo a hasi. Seis nobenta shete tres diesocho Hesus ta na liña awe mainta Jesus is on the line Come on call him Call him up Yam'é Tres bia ocho sero un binti tambe e number Einan bo mag bis'é kuantu aña E pregunta na bo ta awe mainta Bo ke muri asina aki? Bo ke terminá bo bida asina aki? E bida ki bo ke sigui den dje, bo no ke un toke di kambia awe meinta. Bo no ke drenta den bo kas kambia bo struktura awe meinta. E ta pasando awe meinta, su presensia ta aki. Nos no tin e poder, pero e tin poder awe meinta. I su Espiritu ta aki awe meinta, o Dios. Move in this place, Lord. Spirit of the living God. Spirit of the living God, have thine own way, Lord, in this place. O Señor, tuma bo lugar. Ken mas? Tres esnan bai live bisa obviamente Señor ta mi. Ta mi Señor, mi ke bira bon. Yama mi tres bia ocho dis bo nomber obviamente nos ta tumando e ultimo dos nomber pasobra pa sala obviamente. Mi ke invita bo cordial, bo ta mas welcome. Bi experiencia aki ke men un servicio evangelistico, ke men e poder, e palabra di Dios poderoso ta surti efecto marca bo no ta bay manera bo a bini. Un bia mas, tres bia ocho, sero un binti y seis nobenta shete tres diesocho. Corda comparti e mensahe, share e mensahenan aki. Like e pagina, primi e bel pa kada nos bai bai on air bo ricibi e palabra poderoso di Dios abo cu no por yega. Cu Dios bendiciona bo awe meinta. Cu Dios warda bo awe meinta. Cu Dios su gracia por ta riba bo inmensamente awe meinta. Den e nomber di Jesus, Señor. Yes, God. Danki Señor bo presencia mi mainta. God bless you. Un bia mas, e dos uno bo sigui yama be meinta. Un bia mas, tres bia ocho sero un binti i e number seis nobenta shete tres diesocho. Yes God. Dios bendiciona bo awe mente. Ya pues awe meinta nos ta spera bo Dios bendiciona bo cu Dios guia bo pasonan pa awe meinta yega caminda tin un palabra pa bo. E servicio ta sumamente bendiciona awe meinta cu e gran tema E pregunta e mala suerte of oportunidad pa Dios mustra su poder, su gloria y su obranan den bo bida? Pregunta, Duna bo mente, Dios ta contesta. Abo cu bida trata bo duro, abo cu ta puntra dicon ami, o Dios? Abo cu ta bibando un bida cu hopi lagrima, hopi pregunta, un bashi, abo di bo cansa y carga, abo cu no ta mira mas. Abo a pasa tantu kos den e bida aki, abo Señor ke papia na abo. Dios bendiciona abo. Bin, nos ta na Kaya Kolonel, Kaya Winkel un bia mas, e Siloam, e lugar di regeneracion, e lugar di un comienzo nobo, e Bethesda caminda Señor ta bay yega awe meinta sin diferencia. Kaya Kolonel, Kaya Winkel number 30, bo ta hora for di Marinier, Jose Marinier Kazerne, prome ku Marinier Kazerne drenta ku Mecatrolnan ta bin aden. Kosnan grandi di pasa awe mi den e nomber di Jesus. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. Romadoma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you